Kachepate pon thuji labangke Jameson Ingti. Pangvi pin pen. Alangli henlo. Karbi alam same dan. Devar Timung. Devar Timung. Di? Langpon nang di, non bang kechengsi. Jo. Lapen kachepate atum same isi. Hanthar wo. Oh, apor abang ke nelitum sing pipo. Kechengsi lo lake, chepate jo, chokche, choklim pen mane pangvi pin pen Karbi alam sitame. Ana ase choklo ke di. Karbi alam sitame. Hello. Chok. Lapen isi pachini kachepate atum aphan sitame isi chiningrilo. Nanglitum vang pen ladak ase kethe, dak an ke nangpale nai ho de ho. Ejak atum ase arjulongde titi, lasi nangtum vanglo pulote tangte, dak nangtum ase abang chelangtha, ko-ansi ase thema de thema. Athe rat atum ta arjulong thai nai. Lasi ajak atum vangpo achar dokok pa ase arjulongde titi. Lasi nanglitum aphan sitame chiningrilo kadokave chepate atum aphan sitame, lapen kachepate atum aphan sitame, neli pen sitame nangtum aphan hirjume pajirlo. Chesiklo ma? Choklo ma? Choklo. To, nangliphan apor ke kechenglo. To, aphrangsi pangvuive pin akardom pajirlo de, kardom ho. Tangte Hanthar vo. Hanthar vo lake isi han amen. Lapen nelitum hithi along sitame longpon-ikji. Neli sitame Hanthar vo ahan nening dok-ikpik. Hanthar vo arnu rokrok po adap phrang lote anso kecho-i, anso cho-ipo, ining cheparongpo. Anso chotangdetlo pulote rong angbong kejoidun barik plotpo. Labangso Hanthar vo abangke neli chotangdetlo pulote ajo aphan adap ahan etun-ikdetpo mati di bangso Hanthar vo. La ikdetlo pulote ako puthot neli hithi damthupo, chonam damthupo, lapen ako vanthupo. Ako. Anke ako. Ako. Oh, nangliphan apor jurikoklo, hala ako pu nangli pangvuidetlo. Choro parpiklo. Choro parlo, alangli Devar Timung. Choro. Alangli bor-ipiklo, lasi alangliphan nangdisi pen ako ri chadep thusi nang don mari tu. Puthot kachepate ponji labangke Humson Teron. Humson Teron, vangilo ke di? Pangvuive pin pen Karbi alam sitame di. Ho, vang ke. Dak hedi kachepate. Puthot kachepate pon thuji labangke Jameson Ingti. Jameson Ingti. Jameson Ingti chepatedet pen aphi kachesik mek pen kedoji labangke Rison Ingti. Nangli sitame nahok le do pusita ladak kachepate along klam adung along kedoji aphansi than pachinilo. Alangli henlo Jameson Ingti. To, Devar Timung sangho aphan tame choro parlo, bangso achetai along nangchepatedun thek apot. Lapen puthot pachini thule thotlo, nanglitum ajat ta ningje nangnelo, nanglitum jongsi lamthe kelonglote ningje phitno. Jat ta ningje nangnelo nanglitum lamthe abang. Kopi lamthe si kelong ma hala le ningje phit choklo. Kaprek choro ta nangnelo. Kechengsi jongsi la kehum pen thekthe chot le putangte. Puthot ake hai. Thum thuji aphan avarsai dun. Labangso alo bor ko-ansi hum-iklongji ne? Lai phongvetlo. Kalang di. To. Tangte neliphan nangketang lake Langteng. To. Nangli chesik tanglo ke thalang di. Cholo ke di. Nangliphan apor ke kechenglo. To. Neliphan nangketang lake Langteng. Langteng pulotangte ilitum chini lake isi lang kachepabi adim. Labangso alangbi mate alangteng along lang-ok kepangreng avarsai do. Labangso alangteng pen ilitum varsai keme cho-en-ikme. Lasonsi ladak ilitum ningkan isi along labangso alangbi mate alangteng along lang-ok asomar pen pangrenglo tangte, ningkan isi ningkan hini anlo tangte ilitum hithi kulat along sitame jordam-iklongji. Lasonsi labangso langteng pen ilitum ako varsai keme cho-en-ikme. Ako. Oh, pangvoi-ikdetlo. Nang pangvoidetlo. Chorolo, Jameson Ingti alangli ta bor-ipiklo seta bang akhei alam pangvoidet, lasi alangliphan ta angdeng isi pen ri chadep sena. Puthot kachepate pon thuji labang ke Rison Ingti. Rison Ingti. Rison Ingti ave ma? Rison Ingti jongsi ave le putangte Mongol Sing Rongpi. Mongol Sing Rongpi. Mongol Sing Rongpi ta ave di. Wilson Rongphar. Puthot kachepate ponji. Wilson Rongphar ta. To puthot choyang pon thulo nang kachepate ponji labang ke Mirlong Tisso. Mirlong Tisso. Wilson Rongphar abang avekdetlo ma? Abang avekdetlo. Wilson avedetlo. Lason athaksi Rison Ingti ta vang-ik-edetlo. Mongol Sing Rongpi abang ke hanghelang di? Hang-ik-etlo ta vang-ik-edetlo. Anke Krishna Kanta Kro ke hanghelang di? Hang-ik-etlang laphan abang ke. Non alangli abang ke Mirlong. Mirlong Tisso. Mirlong Tisso chepatedet pen aphi puthot kachesik mek pen kedoji labang ke Krishna Kanta Kro. Krishna Kanta Kro sitame angtan kedode pen ladak kachepate along klam adung along kedoji aphansi than pachinilo. Oh, neli ithe alam karjuji do, ladak ketok abang mane spelling abang pangthek thek thek, Jirlong pulone, Jirlang pulone dak abang. Jirlang, Jirlang. Jirlang. Nangli chesik tanglo ke di? Nangli chesik tanglo ke di? Oh. Oh. Nangliphan apor ke kechenglo. Jirlang lake inglong along ke kepari aharsun. Jasemet ilitum labangso aharsun kaprek kaprek han along ketun pusitame ilitum chomesen lapen labangso Jirlang abang ke jasemet pet katiki mate ke-e la ke-ong abang ke inglong arit ajo si kethek ram along ke-ong mate keme ke-ong. Lasi Jirlang non apor ilitum Karbi Anglong langdamlo pulotangte Jirlang penang katiki abang komsom noson. Komsom. Pangvoi-ikdetlo. Pangvoi-ikdetlo bang akhei alam. Chorolo, lasi alangliphan sitame bor-ipiklo. Lasi ilitum ahin abang alangliphan ta angdeng isi pen ri chadep si nang don mari pen. Puthot kachepate ponji labang ke Krishna Kanta Kro. Interesting pikji laso chepate along abang di laso. Krishna Kanta Kro. Ave ke di. Krishna Kanta Kro ave le putangte puthot hang pon thuno nang labang ke Raju Ronghang. Raju Ronghang. Krishna Kanta abang avedetlo di? Vang-ik-edetlo. Hala kachepate atum abang, hala tangka 15,000 pu mathaletpo aning tongthip titilo. Kalang, kalang. Amai men men tine titilo, lasi matha ino. 15 ke long-etlo pule chemathano. Neli si kelongji pule chemathano. Non ke 15 pu matha-ikpo, dak vangpo, tong aning tong-ikpo. Tinedetpo, long-ik kaikai ta longledet titilo jo. Alangli henlo Raju Ronghang. Raju Ronghang chepatedet pen aphi puthot kachesik mek pen kedoji labang ke Rohon Rongpi. Ko athepi kelong kopilo ne? Neli athepi kelong lake Hen. Hem ma Hen? Hen. Han na Hen? Hen abang. Han abang lo bola. Ti? To. Nangli abang ke nong-e longle te ning thihak si ma nok chevan tan. To, nangli chesik tanglo ke di? Choklo sir. To. Nangliphan apor ke kechenglo. Hen. Lake jasemet han aphansi Hen pulo. Hen ke koson pensi tun nangji, komat atumsi kecho ke-ongnei lapen ning kehangnei pulotangte Hen lake kangmoi ahan mate phelo pensi ke-ongdung atum ketun. Lapen labangso ahen ahan ning kehangnei ke jasemet inglong aso akhei atum. Inglong aso akhei angbong penta ilitum Karbi akhei si ke-ongdung atum ning kehang ahan, Lahenlo hen. Lapen ke labangso hen ke ilitum kangmoi, kangmoi pu chot kali, kangmoi ketun chot pu lake chome la kali. Kalangdang ta chunme lapen ke kaprek kaprek athang pen pangvoi seta labangso hen ahan abang ke chome. Kenang pulotangte nanglitum jangthu pen seta chome. Lapen penang an ahen atum akemen dop ahen abang ke kiphi seta chome lapen ke nelitum bihek apor ahut nelipo nelipai lapen ke phuphi atum kaita adap thurpo pulotangte nangke-up pen nangpa-up pipo, nelipai atum toipo, nang-up pipo, nelitum aphan ning pangsam do pen nangpachocho. Halaso apor neli non ta cheteng nini. Hen ke ilitum kiphi chomepik hangjang lapen thupik. Lang keso pen jasemet adap kangsam apor ilitum kecho aphanta bangso varsai mepik. Pen nanglitum aphanta neli chini. Kejoi ke pen le nangli bang kelok op ap kephu ringrang kali. Nanglitum ongdung kangmoi han chopikpik. Neli seta jangthu han chuning hangpik. Laso apotsi neli pran bihek lo mene. Seta neli ke-ongdung ladak ketheklong abang ke nanglitum hen han ning hangpikpik. Hen ke nangli prikangnek pen ta chome, mehek pen ta chome, hanthu pen ta chome, pen kaprek kaprek athang pen ta ning ingsam dop pen chotunlo pulotangte chomepik. Pen neli nanglitum aphan paklang thek. Jongsi nanglitum neli rideng pen cho-ingtung pulotangte, nangli kaisi cheteng ne ne pin ahan athang nanglitum aphan neli nangpacho thek. Neliphan tangka maha thangta nangne. Jongsi nanglitum neliphan apor nepi, apor nanghodai pulote neli non amat ta nanglitum aphan ketunji aphan chesik-ik dinglo. Lapen nanglitum bangso ahen ahan. Chong-iklo. Nangli pangvoi vepin pensi patang-iklo minute kethom. Kahodai pu abang lake hala arnivang ahodai abang kali, Assamese ahodai abang kali. Kahodai kok aphan abang. Oh, laphansi, oh, pidet aphan abang lake nelitum chini ateng de kali bon. Karbi alam abang. Choklim abang lo. Chorolo. Choklim. Raju Ronghang. Raju Ronghang to alangli. Alangliphan sitame angdi si pen Richard F. Sinang don mari atum. Puthot kachepate ponji labang ke Rohon Rongpi. Rohon Rongpi. Rohon Rongpi ave kedi. Puthot hang pon thulonang Joysing Ronghang. Joysing Ronghang. Joysing Ronghang ta ave bon. Puthot hang pon thulonang Sarjon Bey. Alangli do-ik. Rohon Rongpi ave di. Oh. Lapen alangli abang ke? Alangli abang ke Sarjon Bey. Sarjon Bey. Joysing Ronghang sangho ta avedetlo ma? Avedetlo. Hala suri krepho alam do apot do clip set jo. Anuttin kachesik aning arlo ke chesik pen vanlo. Krepho, krepho pulo si vanglo. Di kali ma di. Do clip lo yo, sone lun kan sone chehang jui mati. Anuttin kachesiklo ne pisi kipu nai ma. Krepho alam dolang di. Suri krepho judor chit lang ho pini pinung ve an ke di. Lasi nangtum asi panonglo. Lasi nangtum chesik pame pame le do ta choklo lake. Alangli henlo Sarjon Bey. Sarjon Bey chepatedet pen aphi puthot kachesik mek pen kedoji labang ke. Me dokok, me dokok ma. Everest Rongpi. Oh. Everest Rongpi. Pangdai pi chetha la. Hala keng oba bedet si ya miru, miru klok mi dunjuilo. Hala mo anu kaprek. Sarjon Bey chepatedet pen aphi. Pherek tu kasap. Pherek tu ko. Nangli hum-etlo ma? Neli hum-iklo. Kopilo long-ik ke? Neliphan nangketang lake Hanthar. Hanthar. Neli ke thek-ik pameme setame than nanglangpo. Chokji, chokji. Nangli chesik tanglo ke di. To nangliphan apor ke kechenglo. Chorolo. Hanthar pulo tangte ili Karbi akhei atum ke chini atumsi ke-ong. Te hanthar pulo tangte lake ilitum ke-e karche ahormu kali. Ate habit along pensi labangso athe kelong. Laso athe kejir ahormu bonghom nangnak lapen labangso hanthar ke lake amusi kecho thupik. Lasi hanthar pulo tangte ili Pangbaram rong le labangso hanthar e pusitame ilitum ale longji. Athe hanthar pen ilitum jasemet pet ke bang akhei atum chini pameme. Lasi labangso hanthar athe jongsi ilitum la rong sitame labangso nang-e nang-arche pulo tangte labangso hanthar athe sitame ilitum adichi meksenji. Adichi mate varsai aphan. Lasi labangso ahanthar athe pen ilitum mo ajir keding apor ke ilitum. Mane pu ningje talo nangli. Adichi mane pu nangli ningje talo. Hala mane pu abang ningje talo. Oh, lam kethan. Habit pu ta ningjelo. Choro lo nangliphan. Ta chokche kali yo, miss telo masih. Alangli non kachepate pon labang ke Sorjon Bey, lasi alangli ta bor-ipiklo. Lasi alangliphan sitame puthot angdi isi pen Richard F nang don mari atum. Puthot hang pon thulonang Everest Rongpi. Everest Rongpi ave kedi. Ave di putangte hang pon thu philonang Lidarson Ingjai. Oh, alangli lo, Lidarson Ingjai. Oh. Lidarson Ingjai. La, didi. Lasi kachepate atum an sitame dak pen kedamde je, dedi aphansi pachinilo. Athe chepate ta chengbomlo, lasi nanglitum mena men jongsi charjulonglo putangte dak ahong jalong an prapjin pen kevang pedi masi pachini-iklo. Krepho. Suri krepho don marli atum. Nanglitum kachepate ketanglo pulo tangte suri krepho pon phinon. Ejak atum pine kemang doyapo. Neli ke mobile nampo, puta atum ado tahai po. Lasi nangtum ta nampo nongji, lake mathari non. Dak jongsi kachepate kejutlo pulo tangte nanglitum aphan suri krepho nangpidun phitpo. Lasi nanglitum anuttin ta chesik pame non. Un-an la krepho kechepalongji aphan atum bor-inon. Lasi nangtum aphansi puthot amen terang pon thupo. Everest Rongpi ave ma? Alangli jongsi ave puthot pulo tangte puthot hang pon thulonang Lidarson Ingjai. Lidarson Ingjai ta ave kedi. Puthot hang pon thulonang Borsing Bey. Borsing Bey. Alangli do-iklo kedi. Next alangli vang. Borsing Bey chepate pen aphi puthot. Chesik me pen doji lake Ojit Phangcho. Line lo thangta compare ni na. Plan control lo ai. Are cholo. Alangli men abang ke? Borsing Bey puson. Borsing Bey di. To. Neli ithe arjungtung ladak ketok abang asapso keng kechot lo ne pine. Songpik pulo ne ketok, mate sungpik pulo ne ketok. Sungpik. Choro lo, karai. Lasi to. Nangli chesik tanglo ke di? Tanglo. To, nangliphan apor ke kechenglo. Sungpik puke lake isi ilitum Karbi akhei along, ilitum Karbi akhei alam lo lake, akaprek akhei atum along lason alam ke ave. Neli lason ke arjulongle pin la. Lasi ilitum kesung pulote ason dopik kesung pu alam athepi jongsi ripdamji pulote non jasemet ilitum dak non ingdeng phokep ra isi Rong Aje along ongdung korte ingjir atum nangkeledunde abang ke isi tangka poisa kesung avarsai poisa tahai. Poisa po pangvoi pon lo. Choro-iklo. Borsing Bey alangli sitame bor-ipiklo. Suri krepho kangsok pani aphan bor-ipiklo seta alangli abang tangka poisa pu pajutun dera joini lo. Lasi alangliphan tame angdi si pen Richard F nang don mari atum. Chepate, mana chepate. Hala tangka 15,000 matha rong lo, poisa purong lo. Lasi tangka matha ong te nangne pu lahelo jo chepate pame nangpo. Lasi chepate aphan somai. Laso hongjai along seme, non kevangji abang ta 15,000 kepalong ponji aphan si chisik dinglo bon lasi hang pon tu philo nang. Ojit Phangcho. Alangli henlo Ojit Phangcho. Ojit Phangcho chepatedet pen aphi puthot chisik mek pen kedoji labang ke Rajen Singh Bey. To. Isi kachiningri, kaprek abor hum longji ma laho? Abor abang ke la-an vetpo. Seta hala kopisi pudam ma pu chinine pulo tangte itum chethan meji ta kaprek ke hum longlelo. Kopilo kelong nangli? Sertalin. Sertalin. To, nangli chisiklo ma? Chisiklo. To, nangliphan apor ke alamthe ke chinilo bo, Sertalin pu ke. Lapu-an angdeng klardak abang kalidet sir, lasi neli kaprek hum longji ma pu nangkarjudetlo labang. Lake nangliphan nangkangthepiklo, Sertalin pu ke lake ingdeng 50 kechok aphan. Asontin aphan talo lake. Chuning, oh. Ingdeng 50 kechok aphan. Tangte neli labangso abor along nangketang alamthe pen neli pangcheng ponpo. Nangliphan apor ke non kechenglo. Sertalin. Ilitum kedamtang asengkan apor ahutsi ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin nangarcho longlo. Athe ilitum sengkan 50 kepleng pu labangso Sertalin nangkele ajoksi Karbi Anglong angdengpi along riso nimso, kebe kithi, rong rup kedo-an a-Karbi atum chehok longlo. Karbi Riso Nimso Rong Aje sitame sengkan 50 Sertalin nangchok tanglo pu kachehok. Ilitum deng sumpot, kekan kelun, lam lun tomo kachesik pensi ahavar ahavar pen vangsi ladak Taralangso Sertalin karcho along ison pen ison nangchepatedun longlo. Nangchepatedun pen kehaipon ahavar ta dolo. Lasonsi Sertalin asengkan kechok alon bilon pangcho-o nangji, pamesen nangji pusi Karbi Anglong along kethe keding atum chesik chedang pamesensi labangso arong aje mesen me-et chethang phlup pirthe adang along sitame chethangdun longlo. Lapen mesen me-et pen labangso Sertalin archodun longlo. Neli sitame Amri ahavar pen vangsi Sertalin karcho along hambi kapathu, chesik sepin pen lam kejai, karju kethak, lapen kelun kekan sitame Sertalin karcho along nangchepatedun longlo. Lapen Sertalin karcho amo padonang pusi neli sitame Sertalin karcho asengkan Karbi Riso Nimso Rong Aje along pen Jamborong chonam ponlo. Jamborong nephi aphan ta panong piponsi ake-er a-Jamborong pi pajir damlo. Nephi sitame neliphan nangpulo. To, chokpo. Chorolo Ujit Phangcho. Alangli ke 1500 sok pon ra theklo don atum. Choklim si kaningje. Puthot. Ning dipdip lo di. Ning dipdip saidelo kadokave atum ta jo. Lasi matha nangne nanglitum aphan si nangpapangpilo. Nanglitum si porlongpo. Kachepate kejut lote. Tangka kiya. Lasi next aro lasi laso lok lok mai lam si kangton de. Lasi kangton de. Tum esak me.